ही रिप्रेझेंटेशनां करून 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 थकल्या. कितल्यो तरी फायली आमी रिकन्स्ट्रक्ट करून खुबशा रेव्हेन्यू कोर्टान आमी रिकन्स्ट्रक्ट करून दिता, कित्याक तेंच्यो फायली सांडटा. सेक्युरिटी नासता सारकी कोर्टान. रातचो एक वॉचमॅना वयर केन्ना नासता. जर इतल्यो पेंडन्सी केसीसांच्यो आसा जाल्यार हे प्रोवायड करपाचे, पुलिसींग प्रोवायड करपाचे जॉब गव्हर्मेंटाचे. हे कित्याक प्रोवायड करिना? कोर्टान पयलीं म्हणजे पावता कित्याक लोक ते पळोवया. पावता कित्याक तुमची सारकी सिस्टम जाग्यार ना, तुमचें एडमिनिस्ट्रेशन सारकें जाग्यार ना. ट्रान्सफर तुम्ही जर प्रॉपर्टी करूंक सोदता जाल्यार मिस्टेकी जाले जाल्यार करेक्शन करपाक सारकें जायना. कोणेन समज तुजी प्रॉपर्टी बाय फोर्स घेतल्या, तूं वयतलो खंय? गव्हर्मेंट जावं आमदार जावं कोण केन्ना हितूनसून रेजल्युशन दिता? ना. वयल्यान आमी पळयता आतां सद्या चडशा प्रॉपर्टी केसीस आमचे आमदार आनी गव्हर्मेंटूच इनवॉल्ड आसा. सो ऑल लिटिगंट्स आर फोर्स टू गो टू कोर्ट आनी तेंचो एकूच ऑप्शन आसता कोर्टान गेले मागीर. कित्याक प्रोसिजरल जो पार्ट आसता कोर्टान फंक्शन करपाचो तो आमी 5 वर्सां पयलीं कॉलेजीन, तेच्या मागीर 10 वर्सां शिकूंक आमी टायम काडटा आनी आमचो एफर्ट घालता ते अंडरस्टँड करपाक की कशें प्रोसिजर फॉलो करून सारके स्टार्ट टू एंड विथ लॉजिकल कन्क्लुजन केस कशी व्हरपाची ती. आनी हांव चॅलेंज मारता. आतां आमची एक सीएम थंय वचून कोर्टान उलयली, कित्याक ती एडवोकेट. बाकीच्या सीएमाक जातले कोणाक उलोवपाक वचून कोर्टान खंयचोय जुईज जर बरो जुईज जर आसा न्हू डायरेक्ट केस भायर मारतलो तेजी. कित्याक प्रोसिजर सोडून तितून लँग्वेज वेगळी आसता, तितून एफर्ट खूब घालचो पडटा. आनी हांव डिसायड करतलो की हांवें फीस कितले चार्ज करपाचे ते. कित्याक जसो दोतोरा कडेन तूं भितर वयता पळय तो डिसायड करता आपल्या एक्सपर्टिजाचेर, आपल्या डिग्री कितल्यो घेतल्या आनी तेजेर तो डिसायड करता की तो 100 रुपया घेतलो काय 1000 रुपया घेतलो एका विजिटाक. तशें हांव डिसायड करतलो. कित्याक हांव पर्सनली हांवें 22 वर्सां काडल्या ह्या प्रोफेशनान. सो हांव कित्याक चार्ज करचें न्हू बेस्ड ऑन माय केपेबिलिटी. आनी म्हाजी केपेबिलिटी अमकें चार्ज करपाक काय कमी चार्ज करपाक ते डिसायड करपाक सीएम कोर्ट. इट्स व्हेरी सिंपल. तुम्ही तुमचे पयलीं एडमिनिस्ट्रेटीव, प्रोसिजरल, रेड टेप आनी जे सोयी प्रोवायड करपाक जाय गव्हर्मेंटाक जे लोकांक, ते तुम्ही पयलीं तेजेर फोकस करा. मिडिएशन ज्या दिसा आमचो सीएम मिडिएशनाचे हेजेर उलयला न्हू, हे मिडिएशनाचे प्रोविजन कायद्यानूच दिला. आनी कायदो बेंड करून तेचो दुरुपयोग कसो करपाचो तो सगळे सद्या गव्हर्मेंटाकडून चड बरें कोण करिना. आनी जशे लिगल एड सेल्स आसा, जशे प्रायवेट एडवोकेट्स आसा, हांव स्वताचे म्हाजे सांगता. हांव प्रॅक्टीस आनी म्हाजे चार्जीस अमकेच क्लायंटाक लायता, पण हांव इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा. सो म्हाका कितले तरी केसी फुकट करच्यो पडटा. तशेंच बाकीचे सगळे एडवोकेट कितल्यो तरी केसी आपल्या शेजाऱ्याच्यो जावं कोण गरीब मनीस आसा तेज्यो कितल्यो तरी फुकट केसी करता. पण आयज सीएम काय फुकट सोडिना आमकां. And we are paying, and mind you, CM should also know that we are paying professional tax separate from our other taxes. मागीर ते पैसे बंद कर जर आमकां जाय एक्स्ट्रा तुमकां दिसता आमी कमयता जाल्यार. सगळ्या म्युनिसिपालिटींनी आनी पंचायतींनी इम्पोज केला प्रोफेशनल टॅक्स. आनी हेजे क्वांटिफिकेशन इज नॉट बेस्ड ऑन 1 वर्स कोण प्रॅक्टीस करता आनी 10 वर्स कोण 20 वर्स, सगळ्यांनी एकूच लागू जाता. सो खंयच्याय प्रोफेशनाचे, हांव म्हाजेच प्रोफेशनाचे म्हणिना, पण खंयच्याय प्रोफेशनाचे एस्पेशली जे लोक शिकून हार्डशीप काडून फुडें येता आनी आपलें नांव एस्टेब्लीश करता, तांकां सीएमान जावं खंयच्याच मंत्रीन हें सांगप की तुजे फीज अनजस्टिफायड, की तूं तितलो वर्थ ना की तुवें तितले चार्ज करप, हें एब्सोल्युटली रॉंग. आनी म्हाका दिसता सीएमान हांव तेजेर उलोवंक सोदिना, पण इलेक्शन येवपाचें आसा. तुमी एडवोकेटांक अशेंच सायडीक काडटा. तुमचे पेटिशनां जे पळय, हेजी इलेक्शन पेटिशनां कोण करता हायकोर्टान?
तेन्ना तुमी वयता आर्ग्यू करपाक काय मिडिएशनान तूं आनी तुजो ओपोनंट करतलो. सो प्लीज अंडरस्टँड करून घ्या की असले स्टेटमेंट करप हे एब्सोल्यूट रॉंग. ह्याच प्रोफेशनाचेर न्हू पण सगळ्याच प्रोफेशनाचेर डिग्निटी ऑफ लेबर सीएम सर जेन्ना सीएम एक स्टेटी फूल मॅनेज करता न्हू त्या सीएमान पयलीं डिग्निटी ऑफ लेबर म्हणून समजून घेवपाक जाय की सगळे प्रोफेशनान वेगळी वेगळी जे काम करता ते सगळे लोक सगळ्या स्ट्रिम्सान गरजेचे आहा. कचरो उखलता त्या मनशा पासून भाजी विकता त्या मनशा पासून एडवोकेट जावं इंडस्ट्रियलिस्ट फूल आमची सिस्टम चलपा खातीर सगळे जे प्रोफेशन्स आसा तांकां ड्यू रिस्पेक्ट दिवपाक जाय आनी अशे स्टेटमेंट हेजे फुडें ना केल्यार तेणे बऱ्यो अश्यो आमी अपेक्षा करता. Now our additional spokesperson, Advocate Leona Barreto, she is going to speak. You know Leona Barreto, she has created a huge issues in Maraga, one that asphalting. So I would like to request Leona Barreto. The CM now has spoken about a legal fraternity, the pillar of justice. When a client comes to us, according to the matter that is there, it will be civil, criminal, or any other matter, according to the matter, we represent the client in the court. We represent to give the client justice and to get remedies and solutions to the client. Now, either our CM here today is not aware of the legal proceedings or is not aware of where the charges are going. Half of the fees taken today by the court fees go to the government itself. Today our CM has pointed fingers at the legal professional and the professional charges that are taken. However, the CM is still silent about the illegal bribes that are taken by the governments. He is still silent about the electricity bills, the smart meters and the penalties that are taken by the government. Also now they have increased water tariff. The government still remains silent on those topics, but chose today to speak about the professional charges that are taken by advocates. As my colleague rightly said, an advocate has to study for 5 years. Then we are put under training under an advocate, under a senior advocate for years again. Then we are got into the court and we take one matters, however matters go. Our government is not helping us in any ways. Neither helping our clients or let's say the citizens of Goa. When any matter is there, why doesn't, if the CM today has so much problem with the legal fraternity, why doesn't he pay the advocates or pay some associate to help the clients? No help is got from there, but the CM today chooses to speak against the legal fraternity and our professional charges. Today it is our legal profession, tomorrow it can be a doctor's profession, a doctor's professionality. And our CM today is also a doctor, a professional in his own field. Our officers who have been taking bribes, government officers, our CM still remains to stay silent about it. Again, the same advocates who our CM has spoken today about are the same professionals who stopped mega projects, mega building projects from happening today in Goa. They are the same advocates who have declared Goa as Tiger Reserve today. Okay? And the same advocates who have given free legal advice to any citizen who have come forward to them. Not always advocates charge fees. Again, our CM must stay silent on the 3% stamp duty that is imposed on sale deeds. On our court fees that have increased from 1 rupee now to thousands. And again, a small message to our CM. Before speaking about the legal profession, remember that Mahatma Gandhi also was an advocate, and so was Dr. Babasaheb Ambedkar, and yes, and our Nehru as well. So before speaking about any advocate, remember our Dr. Babasaheb Ambedkar was also an advocate, Mahatma Gandhi was also an advocate. I totally disagree to what the CM has said today. Yes, any questions? CM कोण काम CM तो देख लो आहे दुसरे मिनिस्टर तेच आमचे दुर्भाग्य म्हणतात. आता प्लीज अंडरस्टँड करून घे की असले स्टेटमेंट जेन्ना स्विपिंग स्टेटमेंट्स करतात आणि म्हणून मेन्शन केले की सगळ्यान म्हारग आणि सगळ्यान हाय चार्ज करपी जे एडवोकेट्स आसा पळय ते पॉलिटिशियन आणि इंडस्ट्रियलिस्टांचेच येतात. बाकीचे सगळे जाण
आम्ही आमचे गोयच्या जनतेक जे सर्व्हिस प्रोव्हाइड करता पळय आम्ही सगळे जाण रिजनेबली चार्ज करतात आणि भायले कावन्सील हाडप तेंच्यो केसी आर्ग्यू करपाक दिस इज अ प्रॅक्टीस वीच इज तुम्ही हायकोर्टान वचून पळयात तुमकां सदांच दिसतलें की भायले कावन्सील येता पळय ते हाय प्रोफायल केस कोण आमचे आमदार आनी हेच आसता तितून इन्वॉल्व ना एक कितें आसा सीएमान सीएमान स्टेटमेंट केला बट सीएम एडवोकेट जनरल आणि गव्हर्मेंट हायकोर्टाक कितले चार्ज करता ते पळोवंक जाय कित्याक तो कितले लाखांनी करोडांनी पयशे तांकां दिता ते कित्याक त्या चार्जीसर काय उलयना ते आमच्या एक्सचेकराच्या पयशांच्या हातूंतल्यान चल्ले तितले थंय अपॉइंटमेंट कशें तांकां जाय तशें एपीपी आणि बाकीचे कोण आसा पळय दे आर अपॉइंटेड ऑन मेरिट्स पण हायकोर्ट लॉयर्स जे आसा पळय तांची कोटरी दे आर नॉट अपॉइंटेड ऑन मेरिट्स दे आर अपॉइंटेड एज पर हिम्स एंड फॅन्सीज ऑफ सीएम एंड द कॅबिनेट अपॉइंट करून दे ऑल्सो आर कलिग्स वी आर नॉट ऑब्जेक्टिंग टू देम बट casting aspersion allegations against other lawyers we will not remain silent आमचे ॲडव्होकेट विनायक पुरोकोन एक बरें आर्टिकल बरयला वेन वी हॅव टू स्टॉप म्हणजे तेणें एक ब्युटिफूल आर्टिकल बरयला तेर आनी तें आर्टिकल बरें आसा की आमच्या अगेन्स्ट एलिगेशन करीत जाल्यार आमी वी वील रेसिस्ट आणि प्लीज हायकोर्टान तुम्ही वचून मातसो एकदा बोर्ड पळोवपाक जाय एवरी ऑल्टरनेट मॅटर is with state of Goa as a party. So तांकां एडवोकेट नाका represent करपाक every writ petition, every public interest litigation, every writ petition which is filed in the interest of general public, या सगळ्या पेटिशनांनी गव्हर्मेंट इज अ पार्टी गव्हर्मेंटाक एडवोकेटाची गरज ना तर म्हाका दिसता ते एक्चुअली गव्हर्मेंट आमचो जो एडवोकेट जनरल आसा तेच्या खातीर सर्वायव करता ही गव्हर्मेंट नाजाल्यार सगळे तेंचे भायर घेवपाचे कित्याक कंटिन्युअसली इलिगॅलिटीज आर गोइंग ऑन एंड दॅट इज वन वे हाव गव्हर्मेंट ऑर एनी अदर please understand one thing that I was also a government advocate around 12-13 years ago. There is a pay scale which is fixed by government for government advocates, for additional government advocates, for advocate general, etc. But there is no bar on how many can be appointed. कळलं तुमका एक्झॉर्बिटंट म्हणजे एक इंडिव्हिज्युअल एक्झॉर्बिटंट करता अशें न्हू there is a slab fixed for an advocate as to how much he can earn as a government advocate or a PP as far as what is slab? I believe now it is around 75,000 per month. I'm not sure what it is right now. So there is a slab fixed केलेले आसा for every month they have to do a minimum of 20 hearings. At least that was what was the practice when I was there. And per hearing there is a specified charge. Once you exceed that bar of whatever 20 cases, you don't get paid for anything above that. So when I was a government advocate, the salary used to be 60,000 rupees. I had to do 20 hearings, effective hearings in that month. Once I would go 21, 22, 23, I was not getting paid because the bar is fixed there. When he said exorbitant fees are paid by the exchequer, what remains that government litigation is. पण त्या खातीर no, see, there are two things as far as fees परवडपाचो question येता. There are some lawyers who have a fixed amount, maybe ताका 20-25 वर्सां जाल्या एक्सपिरियन्सान, he will refuse to take a certain client. Complex and those lawyers also are earning, I think, some 20-25,000. It is not some exorbitant amount. पेपरवर्क एक केस 10 वर्सांची सोपोवपाक की पेपरवर्कूच आसता इतली सो प्रिंटींग सगळे झेरॉक्स हे ते चार्जीस पयशे खंयसून हे करपाचे आनी कांयच नथींग इज चीप हांव जे कॉलेजीन आसतना 50 पैशाचे झेरॉक्स आतां 2 रुपयांनी जाले सो हाव इज इट पॉसिबल टू अफोर्ड दॅट आय कॅनॉट म्हाज्या भुरग्यांचेर आनी म्हाज्या लायफ मारून हांव क्लायंटाचें काम करचो ना आय हॅव टू चार्ज अकॉर्डिंग टू वॉट एवर माय एक्सपेंडिचर इज
मागीर सांगलें क्लायंटाक आपल्याकडे जावपाक दुसरो एडवोकेट तेजेर तुमची वॉचडॉग आसा बाबा अशें ते टायमार मागीर कोण आसत केस See, आमचो एक स्पेसिफिक कोड ऑफ कंडक्ट आसा ज्या प्रमाणे एडवोकेट्स हॅव टू कंडक्ट देमसेल्फ प्रोफेशनली एंड पर्सनली ऑल्सो. तितून म्हणून हांवें सुरवातीकूच म्हटलेलें की आमकां बोर्ड घालूंक गावना, आमकां एडवर्टायज करपाक गावना, तशें आमचें कोड ऑफ कंडक्ट आसा. आतां हे म्हणा की सगळेच एथिक्सचो कोड ऑफ कंडक्ट आसा, हे म्हणा की सगळेच एडवोकेट बेस्ट आनी कोणूच काय करिना अशें रॉंग. एट द सेम टायम ब्लँकेट अशें म्हणा की सगळेच जाण ओव्हर चार्ज करता हे बी wrong. Actually, There are several difficulties. Now you said, एक minute, I'll just finish. now you said, I will just answer this you question. just said ना की सगळेच करता थोडे करता पॅरी करता न्ही. ते क्लायंट्स आर लोकल आसता. That is the point ना. ते स्वरान जेन्ना first statement Short करता पळय. त्या क्लायंटाक तेजे कडेन ना दिल्यार चलता दुसरे Can we bring advocate. the discussion back to what the CM has said and not only about advocates? The CM has said that advocates are the ones who are delaying. This is what we have come here to contend, that advocates are not the ones delaying, that the appointed some of the mamlatars, some, not all, some of the mamlatars are the ones who are not understanding the cases, not understanding the complexity, seeking all kinds of clarifications all the time. They are the ones who are at least one of all the each talukas, mamlatars are not sitting 4 times a week. There are empty number of adjournments. Every time there are adjournments. There are bulk adjournments. Monday to Thursday, Monday to Wednesday there are adjournments. At such a rate, how will there not be pendency? At such a rate, how will there be any kind of solution to the matters? In 2023, the Honorable Supreme Court and even the Parliament has decided that mediation should be there. At large, en masse, everywhere, Lok Adalats should be there. This is all happening because there is no resolution at the ground level. Petty matters are not getting resolved because these particular mamlatars, some of them, are called all the time to CM's office, called all the time to departmental offices, called for field visits, called for executive functions, called with home department, called here, called there, VIP bandobast, this and that. Every time they are taken away from their seat where they are supposed to listen to the litigants, and they are therefore wasting the time of the public. This is the main reason why the pendency is there. This is the main reason why the matters are not getting resolved. And the Honorable CM has made a very wrong statement to blame this on the advocates. The advocates are not going to the house of litigants and calling for cases. The advocates are not interested in petty matters. The advocates are not the ones who are dragging the matters. It is the functionaries who are not able to function. The infrastructure provided by the government is insufficient, and that is the only reason why there is pendency. It is not the advocates, and this kind of a statement by the CM is showing the failure of the government, and it is only blame game. They are only trying to blame a noble profession that is otherwise the constitution's only and only protector. And this is the profession which the political class is trying to blame for its own infrastructure deficiencies. So I would request that we do not talk about the profession, but we should in fact see where the lapses lie. ना एकूच सांगू सोदता इतलेंच की सीएमाचो एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो स्टेटमेंट एक रॉंग जालो. ताणें कितें म्हळें की झाडां कापता पळय ती मामलेदारा कडेन आसता, झाडां कापपाचो इश्यू हो डेप्युटी कलेक्टराक आसता. ताका पयलें खबर ना झाडां कापपाचो इश्यू खंय आसता तो, खंयच्या कोर्टान, खंयच्या ऑनरेबल कोर्टान आसता तो. So ताजेर he has totally misunderstood the law because he is not a lawyer, but he should have been guided before making this type of statement by the Advocate General, because their Advocate General are also competent enough to guide him. He is making a statement against the lawyer. He himself आपली कितली घोडचूक आसा ती ताणें दाखयली अकली ती कितली. Because he is not taking any permission, he is just blanket cutting on the trees wherever he can. आनी 10 वर्सां कितें लागत ना ट्री कटिंगाक, केन्नाच लागना, एका वर्सां लागना, 6 म्हयने पुरो. आनी डेप्युटी कलेक्टर खरें सांगप, all the deputy collectors very competent enough, झाडां कापपाचो आसता पळय रोखडेच फिनिश करता ते within 6 months. All deputy collectors all over the world. We can file the complaint before the Bar Association, we can file it before the appropriate authority, even the courts are taking the complaint. So there is a redressal forum for clients. And म्हाका दिसना की clients तितले
ह्या बाबतींत कंप्लेन करता म्हाका दिसता हे तामिळला आत्म कंटिन्यू कर. म्हजें नांव प्रसाद शहापूरकर. हांव पेडणेच्यान आयला. पेडणे लॉयर्स फोरम जे आसा ताचो अध्यक्ष आनी ऑल इंडिया लॉयर्स युनियन आमकां वापरलेली आसा. आनी ह्या गजालीचो हांव पेडणे लॉयर्स फोरम अध्यक्ष आनी आयबीचो एक सदस्य ह्या नात्यान निशेध करता. तांचें म्हणणें अशें आसा की पेडणे गोंयांतले जे आमी वकील भाव तालुका लेवलीचेर आमच्या गोंयच्या तालुका लेवलीचेर ज्यो कितें केसीस आसतात त्या केसी खातीर आमी जेन्ना लढटा तेन्ना फक्त पयशाचें तोंड पळयतात. जायते फावट आमी त्यो मेंटली चेअरमॅन आशिल्ले आमचे एडवोकेट जतीन नाईक आनी तांच्या सकल आमी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी फ्री लिगल एड ही संकल्पना राबयली. आनी त्या फ्री लिगल एडा सकल आमी गांवगिऱ्या वाठारांनी वचून कायद्याची नॉलेज आनी कायद्या संदर्भात तांकां कितें जर समस्या आसत जाल्यार त्यो समस्या सुटाव्यो जावच्या खातीर ते आमी कॉलेजी कडेन हाडून दिताले आनी मागीर आमकां ताचें मार्गदर्शन आसतना प्रयत्न केले. मागीर ते सगळे जाण वकिली क्षेत्रांत पदार्पण केले. पूण त्या वेळाचेर ते करता आसतना गांवांतल्या गांवांत प्रश्न सुटावे जावचे हाचे खातीर जे लॉचे स्टुडंट आशिल्ले त्या लॉचे स्टुडंटांनी भरपूर प्रयत्न केलो. सो ताका लागून जे वकील म्हणून जाले फुडें ते आयज सुद्दां आमच्या पेडणे तालुक्यांत जर पळोवंक वचत जाल्यार आयजूय ती फ्री लिगल एड सेल चालू आसा. कॉन्सिलेशन एंड कावन्सिलींग सेंटर कोर्टान चालू आसा. मिडिएशनाचें माध्यम चालू आसा. सो अशा सगळ्या माध्यमांतल्यान जे समाजांत जे कितें तंटे आसात ते बऱ्या रितीन सुटावे जावचे हाचे खातीर वकिलूय दीस रात प्रयत्न करतात. ताका लागून फक्त पयशा खातीर आनी केसी ती वाडोवन ते मेळचे म्हणून वकिलांनी तेजें चित्र तयार केलां तें योग्य न्ही. त्याच भशेन म्हाका आनी एक गजाल सांगूची दिसता की आयज ज्यो मामलेदार कोर्टान आनी बाकीच्यो गजाली ज्यो कितें समस्या आसात त्यो समस्या सुटाव्यो जावचे खातीर प्रशासनान आनी सरकारान प्रयत्न करूंक जाय. मामलेदार कचेरी मामलेदारांची जी कमतरता आसा ज्यो कांय ऑफिसर्स ना ताका लागून लेटी पडटात त्या मामलेदाराक जितल्यो केसी सोडून आनी जबाबदारी दिल्ली आसता. लॉ एंड ऑर्डर आसता, देवस्थान मॅटर आसता, खंय तरी डिमॉलिशन आसता. 36 जे वेगवेगळे जबाबदारी तांकां दिल्ले आसात तातूंतले ते केसीच्यो सुनावणी केन्ना घेतल्यो. आनी अशा वेळाचेर जेन्ना तारखो पडटात आमी अशेय वकील आसात वकील पळयल्यात आमच्या क्षेत्रांतले ज्या वकिलांनी जर तारखो पडत जाल्यार आमी तांकां कळयतात की बाबा रे तुमी येवं नाकात. बसीन जे कोण येतात आनी खंयच्यान कोण येतात तांकां आमी सांगता येवं नाकात तारखो पडल्या हांगा बेटर तुमी येवन तुमचो टायम वेस्ट करना. आनी अशा वेळाचेर जेन्ना मामलादार बसना तेन्ना सुद्दां अशे आमचे कांय वकील लोक आसात मित्र आसात ते लोक फी सुद्दां चार्ज करतात. सो अशा परिस्थितींत आमी मुळावी म्हायती घेवच्या बगर मुळावी नॉलेज घेवच्या बगर सरसकट जनरल स्टेटमेंट कॉन्स्टिट्युशनल आमचो जो तालुका राज्याचो जो प्रमुख आसा ताणें स्टेटमेंट करप हें खरोखर खेदजनक अशें म्हजें मत आसा. आनी ताका लागून सीएमान ह्या गजालीच्या बाबतींत स्पश्टीकरण दिवचें अशी हांव मागणी पेडणे तालुक्याच्या वतीन करता. सर जे तुम्ही स्टेटमेंट हायलाइट केला त्याच्यावर तुम्ही युनियन मिनिस्टराक लेटर बा करतले आनी मिनिस्टरी जी गोंयांत परिस्थिती आसा तीच नॅशनल लेवलाचेर आसा. कितले रेप्रेझेंटेशन केले तरी ह्या गव्हर्मेंटाक कांयच गोश्टीचे सुटावे काडून जावं रिस्पॉन्सिबली वागपाक कॅपेसिटीच दिना. म्हाका दिसता युनियन मिनिस्टराक बरोबर नीटच्या इशून आतां इतले दीस जाले हेका रेजिग्नेशन मागता तो रेजिग्नेशन काल प्रायम मिनिस्टरान ताका हॅपी बर्थडे म्हटला आनी नीट इशूचेर उलोवंक ना. सो हे सेम कितें म्हणटा ते सेम फ्लॉक ऑफ द सेम बर्ड्स. सो कांय व्हडलो फरक पडटलो ना. पण आमकां दिसता की आमचें एक लिटरेट स्टेट तितून लिटरसीचेर आमी प्रायड घेता. त्या स्टेटीच्या सीएमान अशें म्हणा दुख्ख जाता कित्याक तो स्वता प्रोफेशनल आनी मायंड यू तो थोड्या वर्सां पयलीं पर्यंत ताका ऑपरेशन करपाची परवानगी नासली. आतां दिल्या पण ताका. सो मे बी ताका दिसता ताणें MBBS केलें. आय डोंट नो.
this government doesn't respond to anything. Their answer to every problem that is there is silence. दूध पिताना डोळे बंद करून तसले सिच्युएशन दे आर नॉट बॉदर्ड. आय एम शुअर दे विल बी नो अपॉलॉजी. तरी हांव म्हणटा सर प्लीज अपॉलॉजाइज टू दीस फ्रेटर्निटी बिकॉज दिस इज नॉट एक्सपेक्टेड फ्रॉम अ प्रोफेशनल लायक यू हू इज हेडिंग वन ऑफ द मोस्ट लिटरेट स्टेट्स इन इंडिया. पण हांव सांगता ऑलरेडी की तो अपॉलॉजाइज करतलो. तुमकां कशें दिसना की सीएम स्टेटमेंट वॉज टुवर्ड्स द बॅड एडवोकेट्स नॉट द गुड वन्स. Then he then but आता तो 10 वर्सां वयर सीएम आसा. Then by now we should know how to frame his sentences. some people, some advocates start very high rates which a common man can't afford. The CM But the question is not yeah but हय पण अशें ना की अमक्या And the Sir, CM but that client has 10,000 other advocates to choose from. Yes, and the CM, when making a statement, has made a very generalized statement saying all advocates. He has not specifically said a certain type of advocates. So indirectly, the statement goes for all advocates. Let it be Goa first and then India. But the statement was very generalized. आणि पयलीं त्याचे सगळे एक्शन्स प्रोटेक्ट करपाक एडवोकेट जनरलाक कितले फीस दिता ते पयलीं चेक करप. And first, let him talk about the सगळे real एक्शनी आनी issues. डिसिजन जे गव्हर्नमेंट त्यांच्या प्रोटेक्शनाक तांकां एडवोकेट जनरलची गरज पडटा. दर ऑल्टरनेट हांव सांगता तुमकां दर वाड्याचेर सद्या जे डिसिजन घेता कोणाक तरी चड पयशे दितात अशें तुमी म्हणटा तो एक एडवोकेट. then you tell me whether it is appropriate. फाल्यां जर सीएम म्हटलें की सगळे पत्रकार अमक्या तरेन बिहेव करतात. You all are of this, no? अरे तू अपोलो असला का? तू I don't understand this. I don't understand repeatedly why you are asking Why me. you don't take it proactively within yourself? You also I am nobody to see. Please understand one thing. As a professional who has spent years, even we are professionals who are Correct. we have spent would years. you, in that case, would you like CM to make a generalized statement that all reporters behave in a certain He way? keeps saying that even reporters. Then it is unfortunate that all of then it is unfortunate that you or any other one who is not behaving that way is I can see coming wrong. See, there is one more thing that the CM has recently said in April 2026. Honorable CM in April 2026 at Kandola College made a statement against teachers. Against teachers, he said that teachers in general are the ones who are causing a problem for the graduates. That there are double. You can be journalists. You can be journalists. I'm telling you about teachers. He said that teachers are the ones who are causing a problem for the jobs of the students. And he said that double graduates, people are double. Don't interrupt. People are double graduates and they're not getting jobs. CM has blamed this on the teachers. This again shows that CM knows where their own lacking is. And they are trying to blame each and every noble profession. Teachers, professors, lawyers. Because their infrastructure is lacking, they are blaming the teachers. Teachers don't have employment, but the unemployed teachers are being blamed for the employment of youth. So finally the CM is responsible for unemployment and for making everybody a cockroach in this economy. And the economic failures are being blamed on the noble professions. See, you may continue to keep questioning me about the same thing over and over. The bottom line is our CM is an educated person. He is handling the entire state, several departments, several ministries. He is signing orders which affect all of our lives. And if he doesn't know how to frame a simple sentence and decide whether all lawyers are like this or certain lawyers are like this, then I leave it to you that you should decide that all the CMs will be like this or we need a better CM. And it is a time to decide also Point is, to be you need a elected the better right CM. CM. That is the point of today's discussion. No, please don't divert the topic. And I don't know why you are on this point again and again. Maybe you also want to say something which is beyond what we are speaking. And also coming back We are to very your statement. specifically saying that any CM of a different state. And also coming back to your statement, it's choice. You can either go to a junior advocate or you can go to a senior advocate with a lot of experience. Their professional fees will differentiate as per years of experience and as per the matter. So again, that's the normal answer. Why should they? What can you see? How much you are charging? How much you are earning? Are you earning the same as your brother? Are you earning the same as your sister? What are you saying?
And again, the topic here is the statement of the CM. Let's not divert from that topic. Even every term, the ministers and all the elected representatives review their salaries and all the costs that they get and they increase. How is this about the fees? Not to forget how much This is they about make the in the- professionalism of the CM. Yes, thank you. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.